T'as aucune famille ici alors? Non, non, mais ils sont tous soit au Nouveau-Mexique, soit en France. Et comment ça se fait que tu as choisi la France? Bah, j'ai parlé déjà français. Bonjour, encore une question. Ouais, vous êtes partout, vous attendez quelque chose? Non, il y a une alerte à la bombe. Vous êtes pas couché. On est là. Ouais. Pour faire du live. D'accord. Bon courage, c'est pas bonne chance, bon courage. La chance,